Bismillâhirrahmanirrahim. Lâkinirrâsihûne fil-ilmi minhum vel-mu'minûne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablik. Ocalar er daim ocadır, medresede oqusañız de, medreseni bitirseñiz de. Hazreti Aliniñ bir sözü bar, der ki, Maña bir arf ögretkenniñ 40 yıl kölesi, qulu, ırğatı olurım, dey. Amma ocalar mında sizlerge cennetke kitken yolnı ögreteler, Allahnıñ sözüni ögreteler, Peyğamberniñ sünnetini, yolunı ögreteler. Elbette ki, bunı. Bunıñ bir qarşılığını ödemek aman-aman mümkün degildir, onıñ içün sayğı, ürmetiñizni iç bir vaqıt ocalarıñızğa nisbeten eksik eylemeñiz. Çünki musulman daima hayırnı bilgen kişidir, em Allahu Taalâdan kelgen nimetlerni bilir, em de başqa oña yahşılıq yapqan ana-baba başta olmaq üzre, Şu Vatanğa, milletke hızmet etken başqa medreseler ve ya da müesseseler olaraq yapılğan hayırlarnı tanımaq ve bilmek mecburiyetinde. Peyğamber Efendimiz der ki, İnsanlarğa teşekkür etmegen Allahqa da teşekkür etmez, dey. Onıñ içün teşekkür etken, yahşılıqnı bilgen insanlar olmañıznı şahsen men arzu eter edim. Ve ekinci bir hususta Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Alâ kulli zi ilmin alim, er bir ilm saibinden daa çoq bilgen bardır, dey. Men bunı hayatımda da tecrübe ettim, isteseñ professor ol, isteseñ doktor ol, amma mutlaqa senden daa yahşı bilgen insan tapıla. Bu tek din saasında degil, başqa saalarda da. Bazı vaqıt yaşlarımız. Yaşlığına urup, deliqanlılığına urup, men endi dinni çoq ögrendim, pek yahşı bilem, deyler. Amma inanıñız ki, öyle degil. Onıñ içün daima mütevazi, alçaq göñülli olmağa tırışmaq kerek. Men çoq bilem dememek kerek, ilmiñizni daima em tazelemek, em de arttırmağa tırışmaq kerek. Ekinci olaraq da sizge nasiatım budır. Soñ olaraq men bu medreseniñ çalışmasını teminlegen, bizlerge qırımtatar halqı olaraq ya da Qırım musulmanları olaraq böyle güzel balaçıqlarımıznı din eğitimi alabilecek şaraitler meydanğa ketirgen, başta Aziz Mahmud Hüdayi Vaqfı olmaq üzre Türkiye devletiniñ farqlı müesseselerine Qırım musulmanları diniy idaresi adından, mındaqı başqa ocalarım adından, siz, ana-babalarnıñ adından teşekkürlerimni bildirem. Allah olardan razı olsun. Ondan soñra Qırımda mında olğan iş adamlarımız, bizlerge qol tutqanlar, onlardan da Allah razı olsun, bütün bizlerge yardımda bulunğan, maddiy-maneviy, dua eterek de yardımda bulunğanlardan Allahu Teala razı olsun, işlerini oñdan ketirsin. Mezun olğan talebelerimizge hayatlarında muvafaqiyetler tilerim. Allahnıñ yolunda olğanlarnı Allahu Teala iç bir vaqıt yardımsız bıraqmaycaqtır. Ondan raat olsun göñülleriñiz, emin oluñız. Biz de sizlerge yardımcı olmağa daima diniy idare olaraq devam etecekmiz. Sağ oluñız, bar oluñız. Kâbe yollarından kumlara batsam, Hub cemalim birgen düşten seyretsem, Hub cemalim birgen düşten seyretsem. Dost Muhammed canım, arzular seni, Can Muhammed canım, arzular seni. Adı güzel kendi Nurdan Muhammed. O, İsmail bey, güzel kitap. Alo, Rubik, da? Salam aleykum, bratuha. Как ты? Как твой ничего? Ничего, да? Эй, И чё он говорит? братуха, А она чуть чё? садаха А он? Чуть-чуть А она? садаха, брат. Чуть-чуть садаха, брат. Чё, дачу продаешь? Посмотри, как я одетый, брат. Я за миллион куплю ее, Чуть-чуть согласен, все. садаха, брат. Бентли мой тоже подвезешь. Брат, Рудик, Рудик, брат, подожди вот здесь две брат. секунды, подожди вот здесь, сейчас Да, чистай брат, перезвони просто. садаха. Что ты хочешь от меня сейчас? Садаха хочу, братуха. Посмотри, как я одетый. Нет у меня мелочи, братуха, одни крупняк, доллары, евро у меня сейчас. В чем проблема, братуха? Никаких проблем нету, никаких. Сейчас все будет тебе. Доллар, евро. Эй, больше меня нет, но у тебя больше... Toyalmadım vetanıma, asret oldum ey güzel Qırım. Bizde bu yıl Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Qalay erkek ve qız medresesinden mezun olğan episi olıp 24 talebemiz bar, 17 oğlan talebemiz ve yedi qız talebelerimiz. 17 oğlan talebelerimizge Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından şeadetnameni şimdi taqdim etecekmiz. Bu 17 talebe arasında yedi talebemiz qırmızı diplomnen, yani alâ baalarnen medresemizni bitirdiler, Lümanov Enver Mustafayeviç. Usmanov Heydar Paşaliyeviç.